Bíóparadís 2.0. Það að renna upp fjölmargar gæðastundir í Bíóparadís í vetur, þar sem boðið verður nú upp á besta mögulega hljóð og mynd í stafrænum gæðum. Haustdagskrá Bíóparadísar hefur aldrei verið öflugri. Með úrvali stórkostlegra verðlaunamynda, spennandi heimildamynda, fjölbreyttra kvikmyndahátíða, kvöld og klassík á svörtum sunnudögum og íslenskum meistaraverkum. Misstu ekki af neinum í uppfærðri paradísi vetur og náður í klúbbkort paradísar með 12 fríum sýningum auk afslátta af veitingum og tilboðum. Bíóparadísarkortin fást á bioparadís.is og í meðasölu Bíóparadísar. Vertu velkominn í bíóið þitt. Bíóparadís.